פיין, אונז האלט מיר דא דף ל' ו' עמוד ב' אונטן. תנו רבנן ידך זו שמאל. דארף לייגן תפילין קשרתם לאות על ידך לטעות בין עיניך. איז וואויל לאות על ידך לטעות בין עיניך. איז וואס איז די ידך? יא איז דא קשרתם לאות על ידיך, יא מיין איך דאס איז די confusion. קשרתם לאות על ידיך וואויל לאות על ידך. סאו וועלכע האנט? ידך זו שמאל, אתה אומר שמאל, או אינו אלא ימין, ל' ו' עמוד ב' אונטן, דו זאגסט אז ידך מיינט די לינקע האנט, קען זיין עס מיינט די רעכטע האנט, זאגט גמרא ניין, תלמוד לומר, אף ידי יסדה ארץ, וימיני טפחה שמים, יא אז מיין האנט האט אוועקגעשטעלט די ארץ, און מיין רעכטע האנט האט געמעזשערט די שמים. נו, זעסטו אז יד איז קעגן ימין, right? So ימין obviously איז די רעכטע האנט, יד איז די לינקע האנט. ואומר, ידה ליתר תשלחנו, דאס האט מען געלערנט נישט לאנג צוריק אין שופטים, ידה ליתר תשלחנו וימינו להלמות המאלים. פיין, איז דא ווייטער זעסטו, יא מ'רעדט דא פון יעל, האט אריינגעשמעטערט די נאגל דארט אין זיין קאפ, איז איז יא ידה ליתר תשלחנו, די לינקע די לינקע האנט האט געהאלטן די די נאגל, און די ימין להלמות המאלים פאר די sledge hammer. ואומר למה תשיב ידך וימינך מקרב מקרב חיקך כלה. על כל פנים זעסטו אז ימין איז קעגן איז קעגן יד. עס קומט אויס אז וואס איז יד? יד איז די לינקע האנט. Gorgeous. פיין. פון דעם זעה איך אז קשרתם לאות על ידך איז די לינקע האנט. רבי יוסי החורם אומר, רבי יוסי החורם זאגט, מצינו ימין שנקרא יד, שנאמר וירא יוסף כי ישת אביו יד ימינו, זעסטו יד ימינו, יד קען אויך מיינען יד ימינו. כ'מיין ניין, ווער דאך דאס איז נישט קיין תירוץ, ווייל יד ימינו איקרי יד סתמא לא איקרי. ווען ס'שטייט יד ימינו מיינט עס די רעכטע האנט, אבער שטייט יד סתם, יד סתם מיינט די לינקע האנט, אזוי ווי כ'האב געברענגט דריי אנדערע פסוקים אז יד סתם מיינט די לינקע האנט. זאגט די גמרא ר' נתן אומר אינו צריך, איך דארף נישט צוקומען צו די דריי פסוקים דארט, הרי הוא אומר וקשרתם וכתבתם, מה כתיבה בימין, אף קשירה בימין, וכיוון דקשירה בימין הנחה בשמאל היא. זייער אינטערעסאנט, זאגט ער אזוי, שטייט וכתבתם וקשרתם. איז כתיבה דא פארשטייט זיך דאך בימין. א נארמאלע מענטש, רוב מענטשן שרייבן כתיבה איז בימין. איז אויב כתיבה איז בימין איז די קשירה אויך בימין. איז אויב די קשירה איז בימין איז פארשטייט זיך איז די הנחה אויף די שמאל. ווייל אויב די קשירה איז בימין, יא שטעל דיך פאר די קשירה איז בימין, קענסט נישט קושר זיין ימין אויף ימין. איז אויב אזוי מוז זיין אז די אז די אז די אז די הנחה איז בשמאל. רבי יוסי החורם, הנחה דבשמאל מנא ליה, סאו רבי יוסי החורם קען דיך גיי האלט דיך נישט ביים לערנען אז ידך מיינט לינקע האנט אזוי ווי די דריי פסוקים וואס די גמרא געברענגט, ווייל ער זאגט יד ימינו, יא? איז אויב אזוי פון ווי ווייסט ער אז מ'דארף לייגן תפילין אויף די לינקע האנט? זאגט גמרא מהיכא דנפקא ליה דרבי נתן, ער לערנט ארויס ווי דער רבי נתן האט געלערנט פון וקשרתם וכתבתם. רב אשי אמר, א אנדערע לימוד מידך. כתיב בה' ידך, יא, אין איינע פון ביי קדש שטייט מיט א היי, איז וואס מיינט ידך מיט א היי? יד כהה, מען ליינט עס כאילו שטייט כהה, יד כהה, וואס מיינט כהה? כהה מיינט א שוואכע האנט, די שוואכע האנט, איז אויב אזוי לייגט מען תפילין אויף די שוואכערע האנט. אמר ליה רב אבא לרב אשי ואימא ידך שבכח, מען קען ליינען די היי אלס א ח', און דעמאלס עט שטיין נישט יד כהה, שטייט יד כח, וואס שטעלסט דיך אויף אים, וואס איז געשען? דו לערנסט מיט זיין טאטע? ערשטנס יא, ס'איז exclusive, exactly, אבער ניין כ'מיין ביסט עפעס אהיים געקומען פון ערגעץ אבער מ'האט דיך שוין געבענטשט גומל, ס'האט נישט מיט די גומל, ס'איז א נייע מעשה, okay פיין. איז ואימא ידך שבכח, כאילו כנראה איז אליין די יד כהה okay, ואימא יד כהה מיינט יד כח, איז יא, נישט די שוואכע האנט, די שטארקע האנט. כתנאי, ידך, בהאי זו שמאל, פון דעם וואס עס שטייט בהאי, פון דעם ווייס איך אז עס איז בשמאל, און בעצם וואס הייסט כתנאי, דאס איז מסייע די רב אשי וואס האט פריער געזאגט אז די וועג, די פלאץ ווי איך ווייס אז מען לייגט תפילין אויף די לינקע האנט דאס שטייט ידך מיט א היי, און דאס ליינט מען אלץ יד כהה. פיין. איז די אנדערע תנא אין דער ברייתא, ס'איז נישט פשט אסאך מאל כתנאים מיינט אז די צוויי אמוראים זאגן ווי די צוויי תנאים. דא איז נישט אזוי, דא איז די שיטה פון רב אשי וואס זאגט אז יא האב איך געטראפן א תנא וואס זאגט אזוי. וואס זאגט די אנדערע תנא וואס לערנט נישט אזוי? ער זאגט ידך לרבות את הגידים. אז איינער וואס האט נישט קיין האנט, meaning, אדער זיין האנט איז טויג נישט, איז ער האט נישט קיין נארמאלע האנט, ס'גייט נישט all the way, איז ער דארף אויך לייגן תפילין. ווי דארף ער לייגן תפילין? so לאמיר זעהן דא. לאמיר זעהן דא די שמועס. ס'איז אביסל א קאמפליצירטע שמועס מיט גרויסע מחלוקת'ן. איז לאמיר זעהן. תני אידך. אין לו זרוע פטור מן התפילין. okay. דארף נישט לייגן קיין תפילין של יד. ווייל ער האט נישט קיין זרוע. okay. אחרים אומרים, ידך לרבות את הגידים. okay. איז דא דא מחלוקת אחרים אין די תנא קמא אדער נישט? תוס' זאגט אז נישט. תוס' זאגט מר מחד ומר מחד ולא פליגי. פשט איז, איינער האט בכלל נישט קיין האנט, איז דעמאלטס דארף ער נישט לייגן קיין תפילין, פארשטייט זיך האט נישט ווי. איינער וואס האט א האנט אבער עס איז א גידים, דאס מיינט אז לאמיר זאגן האט נאר א פיצי חלק פון די האנט האט נישט די גאנצע האנט, האט נאר די top. אה. דאס איז אלעס א חלק פון די שמועס דא. יעצט, וואס איז אויב איינער האט נאר א קליינע חלק און נישט די גאנצע? איז דאס איז לכאורה די גידים וואס דארף יא. יא, so דאס איז די מהלך לכאורה וואס ס'זעט אויס ווי אז יא, פשט איז אזוי. אויב איינער האט נישט קיין זרוע איז ער פטור מן התפילין. אויב איינער איז א גידים, פשט איז ער האט די לכאורה די קיבורת, אבער ער האט נישט די זרוע, ער האט נישט די rest, פון די elbow און אראפ האט ער נישט, איז דעמאלטס איז ער מחיוב אין תפילין, ווי ווייס איך דאס? ווי יד כהה אז אפילו אזא יד איז אויך מחיוב אין תפילין. okay, תנו רבנן. עיטור, א געלינקטער מניח תפילין בימינו. פארוואס? שהיא שמאלו, ווייל דאס איז זיין שמאל, יא דאס איז זיין שוואכע האנט. והתניא מניח בשמאלו, שהיא שמאל כל אדם. זאגט די גמרא ניין, איך האב דאך א ברייתא וואס זאגט אז נישט, אז א עיטור גייט בשמאלו, דהיינו שמאל כל אדם, יא נישט שמאלו שאינו ימינו, שמאלו שמאל כל אדם. איז דאך דא דא א סתירה, ווי גייט א עיטור? א עיטור גייט אויף די רעכטע האנט אדער די לינקע האנט? אמר אביי כי תניא בשולט בשתי ידיו, א שולט בשתי ידיו, ער לייגט בשמאל כל אדם, אפילו בעצם ביי אים איז נישט דא קיין שמאל, ס'איז אינטערעסאנטע זאך, לכאורה ער זאל קענען לייגן ווי אדער ווי ער וויל אדער I don't know, אויב ס'איז דא דווקא ענין פון א יד כהה אפשר פטור פון לייגן תפילין, איך ווייס נישט. דאס איז בעצם די שאלה, וואס איז איינער וואס האט נאר א רעכטע האנט? יא, מי שאין לו זרוע. יא, און וואס טוט ער? לכאורה לייגט ער בכלל נישט קיין תפילין. ווייל ער האט נישט. אויב איינער האט נישט קיין לינקע האנט, so איז עס א מחלוקת ראשונים. עס ווענדט זיך וויאזוי מען ליינט די גמרא פריער. און דעמאלטס, וואס איז די הלכה? לייגט ער בכלל נישט קיין תפילין. איי ער קען לייגן אויף די רעכטע האנט? ער לייגט נישט אויף די רעכטע האנט. so פארוואס? ווייל דאס איז נישט יד כהה, דאס איז נישט די מקום תפילין, די מקום תפילין איז אויף די לינקע האנט, אדער אויף די שוואכע האנט. דו האסט נאר איין האנט, איז על כרחך דאס דיין שטארקע האנט, איז דעמאלטס לייגסט נישט קיין, לייגט ער נישט קיין תפילין. אזוי איז די הלכה. יעצט, אזוי האבן אונז געלערנט די גמרא פריער, אבער עס איז דא א אנדערע וועג פון לערנען די גמרא פריער, און דא איז די חילוק צווישן אגודה מיט שאין לו זרוע, גייט מיינען אזוי ווי ארי האט געוואלט זאגן, איינער וואס האט נישט ביידע הענט, ער לייגט נישט קיין תפילין. איינער וואס האט נאר איין האנט, ער לייגט אויף whatever האנט ער האט. יא אזוי איז א מחלוקת ראשונים וויאזוי מ'לערנט די גמרא דארט. למעשה אונז האבן נישט אזוי געלערנט. אונז האבן געלערנט, און מ'גייט ווייטער אזוי לערנען, אז אויב איינער האט איין זרוע, די לינקע האנט, אויב איינער האט נישט קיין האנט בכלל לייגט ער נישט קיין תפילין, אויב ער האט נאר ביז די elbow לייגט ער יא תפילין און דאס איז יד כהה דאס איז א גידים. וואס איז א שולט בשתי ידיו? דאס איז א גרויסע חידוש. אז א שולט בשתי ידיו, אפילו ער האט נישט קיין לינקע האנט קענסטו אים כמעט אנקוקן ווי איינער וואס האט נישט קיין לינקע האנט. קא משמע לן אז ער גייט יא תפילין. תנא דבי מנשה. על ידך זו קיבורת. okay. קיבורת איז דא ווי מען לייגט תפילין. יא די. בין עיניך זו קודקוד. so ידך, און ביידע איז א חידוש, יא? ווייל ידך וואלט געקענט מיינען אין די כף היד, און בין עיניך וואלט געקענט מיינען literally. ביידע וואלטן געקענט מיינען literally. יד, יד מיינט דאס, מיינט די האנט. יא, דאס איז די יד. דאס איז די זרוע, די מרפק. לשון התורה הייסט נישט מרפק, וויאזוי הייסט אין די תורה לשון התורה? מסתם האט עס מיט זרוע. יד הייסט עס נישט, יא? יד איז דאס, דאס איז די יד. און דאס איז בין עיניך. so ביידע זענען נישט literally, ווייל דאס איז די קיבורת און דאס איז די, און דאס איז די קודקוד. okay, היכא, ווי אין די קודקוד? אמרי דבי רבי ינאי, מקום שמוחו של תינוק רופת. דארט ווי די קינד פון א, די קאפ פון א, פון א תינוק איז ווייעך, יא? איז דאס איז די מקום תפילין. פיין, beautiful. בעא מיניה פלימו מרבי. האט פלימו געפרעגט רבי'נען, מי שיש לו שני ראשים, באיזה מהם מניח תפילין? איינער וואס האט צוויי קעפ, וועלכע לייגט ער תפילין? אמר ליה, ביסט א גראבער מחוצף, קום, גלה, או קבל עליך שמתא, אדער גיי גלות, אדער זיי מקבל אויף זיך א שמתא, ווייל דו מאכסט חוזק פון מיך, דו מאכסט ליצנות, איך האלט אינמיטן לערנען א שיעור, דו פרעגסט מיך שטותים, איז גיי אוועק. וואס? אה. אדהכי, שטייט אזוי און מען רעדט, אתא ההוא גברא אמר ליה, איתיליד לי ינוקא, דאית לי תרי רישי. כמה בעינא למיתב לכהן. ס'איז מיך געבוירן געווארן א בכור, און ער האט צוויי קעפ, וויפיל דארף איך צאלן פאר דעם כהן? אתא ההוא סבא, תנא, חייב ליתן לו יו"ד סלעים. דארפסט געבן יו"ד סלעים. איין מינוט, אונז גיימיר דא אריין, so לאמיר דא פארשטיין וואס איז געשען. אינטערעסאנטע מעשה. פלימו האט געפרעגט א שאלה. און רבי, נישט נאר, רבי האט עס גענומען, רבי האט עס אלס א insult, יא? כאילו, דו זיצט דא מיט א שוסטער און דו גייסט אים דרייען א קאפ. basic דרך ארץ איז אז דו פרעגסט נאר זאכן וואס זענען נוגע, זאכן וואס קענען, פשוט אזוי, ביסט מכבד די, ס'איז א disrespect צו פרעגן אזא מין שאלה. און עד הכא, יעצט רבי איז שוין נישט צוריק געקומען, איז דאס א שאלה, איז די עד הכא proved אז רבי איז wrong, און רבי וואלט יא געדארפט געבן attention צו דעם? ס'איז נישט necessarily, so ווייל, so רש"י זאגט, רש"י זאגט, רש"י זאגט עס נישט בפירוש, אבער קוק, לאמיר זען דא וואס די המשך פון די גמרא איז. די המשך פון די גמרא איז לאו דווקא א סתירה צו צו דאס. so לאמיר זען. יא. יא, ווייל twins, twins גייט אויף די פטר רחם, ס'איז נישט קיין twin, דא רעדט מען פון איין קינד מיט צוויי קעפ, לכאורה רעדט מען נישט פון Siamese twins, Siamese twins זענען צוויי מענטשן לכאורה, וואס זענען connected, דא רעדט מען פון א מענטש מיט צוויי קעפ. so. Siamese twins קענען זיין connected אין אסאך פלעצער אין די גוף. וואס? ס'ווענדט זיך ווי זענען connected. so, אבער אויב אויב זענען connected נאר אין די קאפ, דאס איז די שאלה. איינער וואס איז נאר connected אין די קאפ, וואס איז לכאורה איין גוף, ס'איז נישט שייך צו זאגן, איז דאס איז די שאלה בעצם. יא, וואס האבן צוויי קעפ. זאגט מיר איני ותנא רמי בר חמא, פארוואס דארף מען געבן יו"ד סלעים? מתוך שנאמר פדה תפדה את הבכור אדם, שמעני אפילו נטרף בתוך למד, אפילו איינער ווערט א טרייפער בתוך למד, איז נאך אלץ מחיוב בפדיון, תלמוד לומר אח, חילוק. קומט אויס א טרייפער איז פטור פון פון פדיון הבן. און די גמרא פארשטייט מיט א פשטות אז דער קינד מיט צוויי קעפ איז א טרייפער. ער גייט נישט קענען לעבן. און דאס בעצם איז מסביר פארוואס איז נישט קיין קשיא אויף רבי. ווייל ער גייט נישט אנקומען צו זיין מחיוב אין תפילין איינער וואס האט צוויי קעפ. די גמרא אליין, די פשטות אין די גמרא פארשטייט אז דער קינד איז א טרייפער. so די גמרא איז א טרייפער, אויב דער קינד איז א טרייפער איז, כ'ווייס נישט צו ביידע קעפ גייען לעבן, meaning צו צו די גאנצע קינד גייט שטארבן אדער נאר איין קאפ גייט שטארבן, אבער הא מיהת, ס'גייט נישט זיין איינער מיט צוויי קעפ, די גמרא איז א טרייפה אין שלושים יום, right? so אויב איז ער א טרייפה אין שלושים יום איז צו די בר מצוה אדער whatever ווי אלט א קינד איז ווען ער הייבט אן טראגן תפילין גייט ער נישט זיין און ממילא רבי בעצם איז גערעכט אפילו אין די מסקנא פון די גמרא, נאר קען זיין אויב איז אויף אויב איז אויף וואס עס דארף זיין עד הכא. עד הכא מיינט אז השגחה האט צוגעפירט אז אז פלימו זאל נישט דארפן גיין אין גלות, right? וואס מיינט עד הכא? ווייל לכאורה ווי אונז לערנען אז ער איז א טרייפה איז פלימו גערעכט, איז רבי wrong. יעצט אויב רבי איז wrong איז פארוואס עס דארף זיין עד הכא? האט די שאלה געקענט קומען אין נאך א יאר. יא פון דעם אז די שאלה איז געקומען דארט מיינט עס אז דאס האט שייכות, פארקערט אין הימל האט מען זיך אביסל אנגענומען פאר פלימו. איך פארשטיי, ביסט גערעכט, אזוי מוז מען, דאס איז די מעשה אין די גמרא, right? נאר די פראבלעם מיט אזוי לערנען איז, אז למעשה הלכה'דיג, דאס אז יענער געפרעגט די שאלה, איז נישט מסייע צו פלימו, ווייל סוף כל סוף, די קינד איז א טרייפע, און קיין בר מצוה גייט ער נישט ווערן, ממילא רבי איז גערעכט. יעצט אויב רבי איז גערעכט, איז וואס וואס איז די הדרכה? סתם איך בין מעורר אז. אה, יא, לכאורה דאס איז די נקודה. אז ס'איז גענוג legitimate אז ער דארף נישט, ער האט נישט חוזק געמאכט פון רבי, אבער ס'איז דא אזא זאך, אבער רבי איז גערעכט ווייל א בר מצוה בחור גייט ער נישט ווערן. anyway, זאגט די גמרא, לכאורה פארוואס איז דא דא א פדיון הבן? לכאורה קען מען, איז א טרייפה. זאגט די גמרא, שאני הכא דבגולגולת תלי רחמנא. ס'שטייט ביי די ביי די ביי די ביי די פטר רחם דארט, ס'שטייט חמשה שקלים לגולגולת, איז איז פשט איז אז דא דא עפעס א נייע דין אז לגולגולת, אז אז די פדיון פון א קינד ווענדט זיך אין די גולגולת, און ממילא א קינד וואס האט צוויי גולגולת'ן איז דעמאלטס דארף מען אים געבן צען. קען זיין דא דא א לימוד, איז בעצם וואס דארף שטיין לגולגולת? זאג פינף פאר א קינד. נאר על כרחך דא שטייט אז איינער וואס האט צוויי גולגולת'ן דארף מען געבן צוויי, און אפילו ער גייט אייביג זיין א טרייפע, קא משמע לן אז א פדיון הבן דארף מען קיינמאל נישט געבן פאר א טרייפע חוץ פון איין מין טרייפע, און דאס איז איינער וואס האט צוויי צוויי קעפ, ווייל אויב נישט פארוואס האט די תורה געשריבן גולגולת? פיין, איז דאס די חידוש. די tremendous חידוש. אמר מר ידך זו קיבורת. פיין, גיימיר צוריק צו די קיבורת אין די אין די אין די לאז זיי עס נאך אפאר מינוט ידך זו קיבורת מנלן וויאזוי ווייסט אז די קיבורת איז נישט די כף היד דתנו רבנן ידך זו וגובה שביד די העכערע part אין די יד אתה אומר גובה שביד או אינו אלא ידך ממש אמרה תורה הנח תפילין זאגט די גמרא ניין אמרה תורה הנח תפילין ביד והנח תפילין בראש מה להלן בגובה שבראש אף כאן בגובה שביד beautiful רבי אליעזר אומר אינו צריך הרי הוא אומר והיה לך לאות על ידך, לך לאות ולאחרים לאות. לך לאות מיינט אז ס'איז private, לך לאות על ידך. עס מיינט אז די תפילין של יד איז עפעס וואס איז אונטער דיין קליידער, אין די האנט, נישט דא. דא איז א אפענע פלאץ, דא איז א באהאלטענע פלאץ. ממילא איז מיט דעם וואס שטייט לך לאות ולאחרים לאות, זעסטו אז ס'איז בגובה שביד. רבי יצחק גייט מיט אינו צריך, איך דארף נישט צוקומען צו יענץ אויך נישט. הרי הוא אומר ושמתם את דברי אלה על לבבכם וקשרתם, שתהא שימה כנגד הלב, אה, ס'איז כנגד הלב, זעהסט דא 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 תפילין, ס'איז כנגד הלב, און ממילא פון דעם וואס שטייט והיה לאות על ידך, ושמתם את דברי אלה על לבבכם, איז דארף מען לייגן די תפילין, די גמרא פארשטייט די דברי אלה, דברי אלה איז די פרשת והיה, פרשת והיה איז דאך אין די תפילין, איז דארף מען לייגן די פרשת והיה אויפן הארץ, יעצט נישט אויף די הארץ ממש, אבער מיל קעגן די הארץ, איז זאגט די גמרא וועגן דעם רבי חייא ורבי אחא בריה דרב אויא מכוון ומניח להדי ליביה, ער האט געלייגט די תפילין ממש זאל זיין מכוון כנגד די הארץ. רב אשי הוה יתיב קמיה דאמימר הוה ציירי בידיה, זיין העמד זיין whatever זיין cloak איז דארט געווען צוריסן, און ער געהאט א מכה, רש"י זאגט ער געהאט א מכה אויף זיין האנט, און איז אזוי ער געהאט ער געהאט א בובו, ער געהאט swelling, so זיין זיין האנט איז געווען swollen, און ממילא האט ער אויפגעריסן זיין זיין בגד אז יא צו זאל לאזן פלאץ עס זאל קענען swell ן נארמאל, און עס איז געווען אויפגעריסן אז מען קען זען זיין תפילין, מיר זעען די תפילין איז באקומען זיך אזא תפילין, אמר ליה לא סבר לה מר לך לאות ולאחרים לאות. ער האלט נישט אז אז לך לאות ולאחרים לאות, אמר ליה במקום לך לאות איתמר. ס'איז נישט מעכב, מען מעג זען די תפילין, ס'איז נישט קיין עבירה צו זען די תפילין. נאר די מקום איז א מקום וואס בעצם איז דא privacy, און דאס איז דאס. אבער איינמאל דו לייגסט עס אין די ריכטיגע מקום, איז בעצם bother ט קיינעם נישט, דאס איז מ'זעט, ס'איז דא אסאך מענטשן טאקע וואס דעקן נישט צו די תפילין, יא, ס'איז דא מענטשן וואס דווקא דעקן צו די תפילין, און ס'איז דא מענטשן וואס דעקן נישט צו די תפילין, יא. דאס איז לכאורה די ענין, דאס איז די שאלה. איז עס במקום לך לאות אדער איז בקפידא לך לאות? גובה שב, פיין, האט מען established, מען גייט דריי אנדערע מהלכים וויאזוי איך ווייס אז ווען די תורה זאגט וקשרתם לאות על ידך מיינט נישט די כף היד, ס'מיינט גובה שביד. וויאזוי? איינס איז א היקש גובה שביד וגובה שבראש, אמרה תורה הנח תפילין ביד הנח תפילין בראש, די אנדערע איז ווייל לך לאות ולאחרים לאות, און די דריטע איז געווען פון על הלב, כנגד הלב. גובה שבראש מנלן תנו רבנן בין עיניך זה גובה שבראש אתה אומר זה גובה שבראש אינו אלא בין עיניך ממש. די גמרא זאגט נאמר כאן בין עיניך ונאמר להלן לא תשימו כחל בין עיניכם למת. אז מען טאר נישט פליקן די האר ביי א מת און דארט שטייט אויך בין עיניך. יעצט מה להלן איז פשוט אז מען רעדט בגובה שבראש, ווייל מען רעדט פון פליקן האר, רעדט מען בין עיניכם מיינט obviously נישט בין עיניכם, מען רעדט נישט נאר פון מענטשן וואס האבן unibrows, יא מען רעדט פון. מען רעדט פון, יא, פון וואס א מענטש בדרך כלל וואלט געפליקט, און ממילא דאס דארט רעדט מען בגובה שבראש. איז אזוי אויכעט, יא, מה להלן בגובה שבראש מקום שעושה קרחה, אף כאן ווען די תורה זאגט בענניכם מיינט עס בגובה שבראש מקום שעושה קרחה. דאס איז די ערשטע מהלך. רבי יהודה אומר אינו צריך, אמרה תורה הנך תבוא ביד והנך תבוא בראש. מה להלן במקום הראוי לטמא בנגע אחד, אף כאן במקום הראוי לטמא בנגע אחד לפי כמעין עיניך דכבשר ושער, דאיכא סיי לבן בכנף וסיי צהוב. דאס איז נישט קלאר אינגאנצן. אבער די point איז אז די point איז אזוי. א היקש, די point איז אז דא א היקש צווישן יד און של ראש. און זוי ווי און ממילא עס דארף זיין אויף די זעלבע מין פלאץ. יעצט, דאס איז זיכער אז די יד האט מען שוין established אז מען גייט בגובה שביד. בגובה שביד, וואסערע מין נגע קען א מענטש דארט האבן? א נגע עור. א נגע עור. יעצט א נגע עור, וואס איז די סימן פון נגע עור? עס האט צוויי ווייסע האר. פיין. יעצט. מען רעדט נישט דא פון די יד, מען רעדט דא פון די ראש. מען האט established ווי מען גייט תפילין של יד, תפילין של יד איז נישט קיין שאלה ווי מען גייט, מען האט שוין established, און דאס לייגט מען אויף די קיבורת, וואסערע נגע איז די קיבורת eligible פאר? א נגע פון א עור, אדם כי יהיה בעור בשרו, א נגע, פיין. יעצט, אויב תפילין של ראש איז בדומה תפילין של יד, איז גייט ער אויך זיין אין א פלאץ וואס קען איז נאר eligible פאר איין מין נגע. יעצט, די האר, די גובה שבראש איז eligible פאר איין נגע, דאס איז א נתק, א נגע פון האר, וואס האט צהוב, שער צהוב, פיין. דאס איז, יעצט דא, technically, איז די גמרא דא מגלה, איז eligible פאר צוויי מיני נגעים, א נגע פון די עור, און אויך א נגע פון די האר פון די eyebrows. און ממילא, דאס איז נישט די זעלבע מין פלאץ. ווייל דאס איז, meaning, עס דארף נישט זיין די זעלבע מין נגע, right? פארקערט, דא איז זיין נגע, דא איז זיין נגע, אבער ביידע קענען נאר האבן איין מין נגע, און מען קען עס נישט צושטעלן צו א פלאץ, פארשטייט זיך דאס איז אסאך שטיקלעך תורה וואס איז א תפילין מיט א נגע, אבער דאס איז נישט פאר יעצט. קודם די point איז אבער די היקש אז עס דארף זיין א ענליכע מין פלאץ. געענדיגט מיט סוגיא פון תפילין, יעצט גיימיר אריין אין ציצית. ארבע ציציות מעכבות זו את זו. שארבעתן מצוה אחת, וואס מיינט ארבע ציציות מעכבות זו את זו? ארבע ציציות מעכבות זו את זו מיינט אז אויב אז אויב ס'פעלט אז אלע פיר ציצית איז איין מצוה. און רבי ישמעאל אין די משנה זאגט ניין אז אלע פיר זענען באזונדערע מצוות. וואס איז דער מאי בינייהו? יעצט מאי בינייהו איז א funny שאלה. ס'איז פשוט וואס איז בינייהו. ס'איז בינייהו וואס איז מיט דריי אויב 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 דו האסט נאר גענוג פאר דריי corners זאלסטו לייגן אויף דריי אדער זאלסטו גארנישט לייגן אדער מעגסטו טראגן א בגד וואס האט נאר ציצית אויף דריי corners? כ'ווייס נישט וואס די גמרא זאגט דאס נישט, אבער די גמרא זאגט דאס נישט. די הערות זענען אין ArtScroll פרעגט די קשיא פארוואס די גמרא פרעגט עס נישט. כ'האב נישט געקוקט וואס זיי ליינען, זיי ענטפערן אבער זיי פרעגן די קשיא. מאי בינייהו? אמר רבי יוסף סדן בציצית איכא בינייהו. וואס מיינט דאס? סדן בציצית. א סדן, א סדן איז געמאכט פון לינען. יא, אין יענע צייטן א סתם סדן איז לינען. יעצט סדן דארף מען, ציצית איז וואל, תכלת איז וואל, עס איז שעטנז, דאס מעג מען טון. יא, עשה דוחה לא תעשה. יעצט, למעשה איז דא א גזירה משום כסות לילה, אבער דאס איז נישט פאר יעצט. די שאלה איז מעיקר הדין, סדן בציצית, און יעצט איז נאר דא דריי ציצית לכאורה, דאס איז די ווארט, ער האט נאר פאר דריי, איז לויט די תנא פון די משנה אז ארבע ווען זענען מעכב איז דא א לאו צו גיין אזא בגד. חוץ פון לאמיר זאגן איז דא א עשה פון נישט גיין אזא בגד, לויט אים, ווייל ווייל ס'האט נישט קיין קיין ציצית ביסט מבטל א עשה, אבער ביסט עובר א לא תעשה פון שעטנז. פארוואס? ווייל היות ביסט נישט מקיים די מצוה פון ציצית ווייל דו האסט נישט בארבע כנפות, איז אויב אזוי האסטו א לאו. לויט רבי ישמעאל וואס האלט אז עס זענען אנדערע מצוות, דאס איז עשה דוחה לא תעשה, ווייל דו האסט דא דריי מצוות עשה פון ציצית אויף די דריי corners, און מחיה. איז אויב אזוי, סדן בציצית וואס האט נאר ציצית אויף דריי corners, איז לויט רבי לויט די תנא קמא ביסטו עובר אויף א עשה מיט א לא תעשה, און לויט רבי ישמעאל ביסטו מקיים א מצות עשה דאורייתא, ביסט נישט עובר קיין לא תעשה. סדן בציצית איכא בינייהו. רבא בר הונא אמר, טלית בעלת חמש איכא בינייהו, א טלית פון פינף corners, וויפיל וויפיל אויף וויפיל corners דארף מען גיין ציצית? again, לויט די תנא קמא דארף מען נאר גיין אויף פיר, ווייל ארבע, ווייל ס'דא א מצוה פון גיין ציצית אויף פיר corners, ס'האט נישט מיט יעדע corner, לויט רבי ישמעאל אז יעדע corner איז א באזונדערע מצוה, איז דעמאלטס אויב דו האסט פינף corners, איז דעמאלטס דארף דער corner אויכעט, ווייל יעדע corner איז א באזונדערע מצוה. לויט די תנא קמא איז דא, די מצוה פון ציצית איז, אז א בגד וואס האט at least פיר כנפות, דארף האבן פיר ציצית. און דאס איז איין מצוה, אויב דו האסט אכט כנפות עסטו ווייטער גיין אויף פיר, ווייל אלע פיר איז איין מצוה, ס'איז נישטא קיין באזונדערע, לויט רבי ישמעאל איז א דין אין די corner, יעדע corner דארף זיך האבן זיין אייגענע ציצית, און אויב דו האסט דריי קאר און אויב דו האסט א בגד פון פיר כנפות, און דו האסט אויף דריי corner ציצית האסטו מקיים געווען דריי מצוות עשה פון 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 ציצית. לויט די תנא קמא ביסטו גארנישט, right? So אויב אזוי אויב דו האסט פינף וועסטו האבן די זעלבע נפקא מינה. ווייל לויט רבי ישמעאל איז יעדע corner א באזונדערע מצוה, לויט די תנא קמא איז לייגסטו נאר אויף פיר. רבינא אמר, דרבינא כבני. וואס? דאמר רבינא, היוצא בטלית שאינה מצויצת כהלכתו בשבת. איינער וואס גייט ארויס אין רשות הרבים מיט א טלית שאינה מצויצת איז חייב חטאת. אה, איז וואס הייסט שאינה מצויצת? לאמיר זאגן ס'איז נאר דא אויף דריי corners. איז לויט רבינא איז ער חייב חטאת, ווייל ער טראגט, וואס טראגט ער? ער טראגט די ציצית. פשט איז אזוי, די בגד, לאמיר זאגן דו טראגסט א טלית. איז א טלית איז אפילו דו ביסט מבטל א מצוה, יא מיין א טלית האט נישט קיין ציצית, ביסט נישט עובר ווייל דו ביסט גייסט א טלית, יא א טלית איז א בגד, א בגד מעג מען גיין שבת, אבער די fringes, די ציצית, איז דאך נאר דארט פאר די מצוה, איז ווען ס'טוט אויף די function פון די מצוה, האסטו נישט קיין פראבלעם פון הוצאה, ווייל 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 דו גייסט א ווייל ס'איז א בגד, ס'איז א חלק פון די בגד פון ציצית. אבער אויב דו האסט אויף דריי corners, וואס אויף די דריי corners לויט די תנא קמא ביסטו נישט מקיים די מצוה פון ציצית, ביסטו חייב אויף די אויף די הוצאה פון די פון די ציצית. נישט פון די בגד, פון די ציצית. די בגד איז א בגד. אבער פון די ציצית איז איז דאס איז די נפקא מינה, לויט רבי ישמעאל ביסטו קיינמאל נישט עובר. ווייל לויט רבי ישמעאל ביסטו אייביג מקיים א מצוה אפילו עס איז נאר אויף איין corner. פיין. אמר רב שישא בריה דרב אידי, האי מאן דבצריה לגלימיה, איינער וואס ער וויל נישט לייגן ציצית, so ער שניידט אפ diagonally שניידט ער אפ א corner פון די ציצית, האט ער גארנישט אויפגעטון. לא עביד ולא כלום, ווייל שויא טלית בעלת חמש. וואס האסטו אויפגעטון? האסט אוועקגענומען די corner, וואס האסטו יעצט געטון? האסט יעצט נאך צוויי corners. איז געווארן א טלית בעלת חמש, דארפסט נאך אלץ ציצית אויף at least פיר פון די corners. אמר רב שישא, האי מאן דצייריה לגלימיה, איינער וואס כאילו ער בינדט צו, so ער אויך ער וויל נישט האבן קיין ציצית, so ער נעמט אריין די פערדע corner און ער און ער בינדט עס צו אינעווענדיג. לא עביד ולא כלום, מאי טעמא דכמאן דשריא דמי, ווייל אונז קוקן עס אן כאילו שוין אויפגעבינדן, ותנן נמי כל חמתות הצרורות טהורות, הצרורות טהורות, דאס איז אזעלכע canteens מיין איך, יא, וואס מען טרינקט פון, אויב ס'איז אויב די bottom דערפון איז נישט, אויב די bottom דערפון איז נישט צוגענייט, יא דאס זענען leather jugs אזעלכע, איז אויב די bottom איז נישט צוגענייט נאר צוגעבינדן, איז די הלכה אז עס איז נישט מקבל טומאה. פארוואס? ווייל כ'קוק נישט אן ווי א כלי. יא כדי עפעס זאל זיין מקבל טומאה דארף עס זיין א כלי. איי דאס איז צוגעבינדן ס'האט א כלי קיבול, אבער אונז ביידע ווייסן מיר וואס גייט געשען אין פינף מינוט ארום און ממילא אפילו יעצט ווען ס'איז צוגעבינדן איז די הלכה אז ס'איז טהור. איז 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 די זעלבע זאך די ציצית, ער נאך אלץ מחיוב אפילו איז ער ער איז נישט קיין קונה ווייל ער איז אריינגעבינדן, אבער ער גייט זיך אויסבינדן זייער שנעל. חוץ משל ערבים, וואס I guess זיי ווייסן וויאזוי מען טוט עס. אמר רב דימי נהרדעא האי מאן דחייטא לגלימיה, איינער וואס האט אריינגענייט די פערדע corner, אויך לא עביד ולא כלום, ווייל אם איתא דלא מיבעי ליה ליפסק ולישדייה. פארוואס? ווייל אפילו דו האסט אריינגענייט, עס גייט זיך נישט אליין ארויסקומען, און ער האט עס געמאכט roundy, so עס איז נישט קיין פינף כנפות, נאך אלץ איז ער מחיוב אין ציצית. פארוואס? ווייל אויב דו ווילסט נישט די corner, פארוואס האסטו נישט אפגעשניטן? פארוואס האסטו עס אריינגענומען? נאר ווייל דו ווילסט אויך זאל זיין דאס. פיין. יא. רבי ישמעאל אומר, ארבעתן ארבע מצוות. די פיר כנפות זענען פיר באזונדערע מצוות. אמר רבי יהודה אמר שמואל הלכה כרבי ישמעאל. אמר רבי אליעזר הלכה כרבי ישמעאל. ס'איז נישט אמת. ס'איז איינס, איין גרויסע מצוה. אמר רבי יהודה אמר שמואל הלכה כרבי ישמעאל, I'm sorry. רבינא הוה הוה קאזיל אבתריה דמר בר רב אשי. רבינא איז נאכגעגאנגען מר בר רב אשי בשבתא דריגלא, די גרויסע special שבת, יא די שבת פאר יום טוב, וואס דעמאלטס יא די שבת שובה דרשה, די שבת הגדול דרשה, איפסיק קרנא דחוטיה, און זיין, די corner פון זיין, פון פון זיין בגד, די ציצית basically האט זיך אראפגעריסן, so איז ער ארומגעגאנגען מיט א בגד פון ד' כנפות אן קיין ציצית. יא. יא. די כנפות. סאו אים, ס'זעט אויס ווי די גאנצע כנף האט זיך אראפגעריסן מיט די ציצית. ולא מילי ולא מידי. און רבינא האט אים גארנישט געזאגט. כד מטא לביתיה אמר ליה, מהתם איפסיק. איך גיי דאך שוין נאך א האלבע מייל, א האלבע מייל צוריק האט זיך עס אפגעריסן. אמר ליה, אי אמרת לי מהתם שדיתיה. ווען דו זאגסט מיך ווען דעמאלטס, וואלט איך עס אראפגענומען דארט אינמיטן די גאס. פארוואס? ווייל לכאורה ס'איז הוצאה. ווייל אזוי האבן מיר געזען פון רבינא א מינוט צוריק. ווייל אויב ס'איז דא דא א בגד. Again, וואס איז די הוצאה? די הוצאה איז אויף די דריי אנדערע corners, די ציצית אויף די דריי אנדערע corners איז יעצט הוצאה. ס'האט אים לכאורה נישט געבאדערט אזוי ווייט די עשה פון נישט גיין א בגד אן ציצית, ס'האט אים ס'האט אים געבאדערט, און קען זיין דאס איז נישט דא, קען זיין אויב די גאנצע corner איז אראפגעקומען, קען זיין בכלל נישט דא קיין ד' כנפות אויף די בגד. אבער וואס האט אים דא געבאדערט איז אז דא די הוצאה אויף די דריי אויף די דריי ציצית'ן וואס איז דא דארט. האט ער אים געזאגט, והאמר מר, גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה, דו גייסט דיך אויסטון דיין טלית אינמיטן גאס, און מען רעדט נישט סתם פון א טלית וואס מען גייט אן דארט, איז מסתם א עכטע בגד וואס ער האט געטראגן, איז גייסט אויסטון, די רב, שטעל דיך פאר, די רב איז נישט פשט ער טוט זיך אויס א ריפס, יא? ס'איז ער טוט זיך אויס אינמיטן די גאס, עס איז כבוד הבריות, איז איז לכאורה וואלט ער עס נישט געדארפט אויסטון, אפילו עס איז א פראבלעם, ווייל ס'איז דוחה לא תעשה שבתורה. תרגמה, רבה בר שבא קמיה דרב כהנא, בלאו דלא תסור. אז עכט, ס'איז נישט עובר, א א כבוד הבריות איז נישט דוחה א לא תעשה, א עכטע לא תעשה שבתורה. הוצאה בשבת איז א עכטע לא תעשה שבתורה, דאס איז נישט דוחה, מ'דארף יא אויסטון אינמיטן גאס. וואס איז כבוד הבריות דוחה? א עשה, א לא תעשה דרבנן. א לא תעשה דרבנן, פיין, אבער דא רעדט מען פון א לא תעשה דאורייתא, ממילא איז עס נישט דוחה. איכא דאמרי די מעשה געווען אנדערש. מהתם אמר ליה, האט אים טאקע דארט געזאגט. ואמר ליה מאי דעתך למישדי? האט האט מר בר אשי געפרעגט, וואס דו האלטסט איך דארף עס אויסטון יעצט? ואמר מר גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה. האט ער אים צוריק געזאגט, והא תרגמא רבה בר שבא קמיה דרב כהנא בלאו דלא תסור. ניין, מיינט די גמרא, נישט ער האט אים צוריק געזאגט. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. לכאורה ס'איז נאר בלאו דלא תסור, און דא רעדט מען פון א legitimate לאו, און אויב אזוי וואלט ער עס יא געדארפט אויסטון אינמיטן גאס. גמרא ניין, הכא נמי כרמלית דרבנן היא, מען רעדט נישט דא פון א רשות הרבים דאורייתא, מען רעדט פון א כרמלית, און עס איז א דרבנן, און אויב עס איז א כרמלית דרבנן איז טאקע כבוד הבריות דוחה, און אויב כבוד הבריות דוחה דארף ער עס טאקע נישט אויסטון. הדרן עלך הקומץ.